Matai ni Vola ni Veigauna, wase 26. Ena vuku ni kedrau wasei na ivakatawa ni katuba vei ira na luve i Kora, ko Mesilimaia na luve i Kore ka tagane, vei iratou na tagane na luve i Esafa, ia ko iratou na luve i Meselimaia ka tagane, ko Sakaraia na ulumatua, ko Jitieli na ikarua, ko Sepataia na ikatolu, ko Jatinieli na ikava, ko Ilama na ikalima, ko Jioanani na ikaono, ko Elionai na ikavitu. Ia ko iratou na luve i Opetitomi ka tagane, ko Semaia na ulumatua, ko Jiosapati na ikarua, ko Joa na ikatolu, kei Sakari na ikava, kei Nicanieli na ikalima. Ko Amieli na ikaono, ko Isakari na ikavitu, ko Piulicei na ikawalu. Ni sa vakalougatataki koya na Kalou, ka sa sucu eso na gone tagane na luve i Semaia na nona ulumatua. A ratou sa lewa na mataqali ni nodratou qase, ni ratou sa tamata qaqa. Ko iratou oqo na luve i Semaia ka tagane, ko Icini, kei Rifaeli, kei Opeti, ko Ilisapati, a sa tamata kaukauwa na tacina, ko Ilaiu, kei Simakaia. Ko iratou na tagane kece ga oqo era sa luve i Opeti-itomi, ko ira, kei na luvedra, kei na tacidra, era sa tamata kaukauwa ki na cakacaka, era sa lewe 62 vei Opeti-itomi. Ia na luve i Meselimaia ka tagane kei na tacina, era sa lewe 18 ka ra tamata qaqa. Ko Osa tale ga vei ira na luve i Mirari, sa so na luvena tagane. Ko Simiri sa turaga, sa sega ni ulumatua, ia sa buli koya ga ko tamana me turaga. Ko Ilikaia na ikarua, ko Tipalaia na ikatolu, ko Sakaraia na ikava. Ko ira kece na luvena tagane kei ira na taci Osa sa le 13. Sa mai vei ira oqo na mata ivakatawa ni katuba, io, mai vei ira na tamata turaga, a ra sa vakatawa na mata ni koro sa veidonui me ra cakacaka ena vale i Jiova. A ra sa ia na vakawirimadigi ena vuku ni matamata ni koro kece, ko ira sa lalai kei ira sa lelevu, me vaka na mataveivuvale ni nodra qase. A sa bale vei Selemaia na yasana sa vaka ki na tu i cake, ka ra sa ia na vakawirimadigi ena vuku i Sakaraia na luvena tagane, na dauvakavuvuli vakavuku, a sa nona itavi vaka ki na tokalau. Sa itavi i Opeti-itomi vaka ki na ceva, vei ira tale ga na luvena tagane, na vale ni yau. Ki vei Supimi kei Osa vaka ki ra, kei na matamata ni koro ko Salekeci, e voleka ki na salatu sa lako cake. Sa veidonui na nodra veiyasana. Sa lewe ono vei ira na Livai vaka ki na tu i cake, sa lewe va ena veisiga ki na tokalau, sa lewe va ena veisiga ki na ceva, ia ki na vale ni yau sa tauyarua. Mai paripari vaka ki ra, sa lewe va ki na salatu, ka lewe rua mai paripari. Sa i koya oqo na kedra iwasewase na ivakatawa ni katuba, vei ira na luve i Kora ka tagane, vei ira tale ga na luve i Mirari ka tagane. Ia vei ira na Livai, sa vakatawa ko Eaija na iyau ni vale ni Kalou, ena iyau ni ka sa vakatabui tu. O iratou na luve i Latani ka tagane, ko iratou na luve i Latani na luve i Kerisoni, eratou sa qase turaga, io, na nei Latani na luve i Kerisoni, ko Jieli. O irau na luve i Jieli ka tagane ko Secami kei Joeli na tacina, ko irau sa lewa na iyau ni vale i Jiova. Vei ira na luve i Amirami, ko ira na luve i Isari, ko ira na luve i Epironi, ko ira na luve i Usieli, a sa lewa na iyau ko Sipueli, na luve i Kerisomi ka tagane, na luve i Mosese ka tagane. Kei ratou na tacina vei Eliesa, ko Riapaia na luvena tagane, kei Jesaia na luvena tagane, kei Jorami na luvena tagane, kei Sikiri na luvena tagane, kei Silomeci na luvena tagane. O Silomeci oqo kei iratou na tacina, eratou sa maroroya na iyau kece ga sa tabu tu, na ka sa vakatabuya ko Tevita na tui, kei ira na qase turaga, kei ira na turaga vei ira na veiyaya udolu, kei ira na veiyaya drau, kei ira na kapiteni ena mataivalu. Era sa vakatabuya eso mai na itoki ni valu me yaga ki na vale i Jiova. Ia na ka kece ga sa vakatabuya ko Samuela na rairai, kei Saula ka tagane na luve i Kisi, kei Apineri na luve i Neri ka tagane, kei Joapi na luve i Seruaia ka tagane, kei ira kece era sa vakatabuya na ka eso sa tiko ga vei Silomeci kei iratou na tacina. Vei ira na luve i Isari, sa nodra itavi na cakacaka e tautuba, me ra ovisa ka vakamataveilewai vei ira na Isireli. Ko Kinanaia kei iratou na luvena tagane. Vei ira na luve i Epironi, ko Esapaia kei ira na tacina, e le 1,700 na tamata qaqa, era turaga vei ira na Isireli ena tai ni Joritani oqo mai ra, ena cakacaka kece ga i Jiova kei na nona cakacaka tale ga na tui. Vei ira na luve i Epironi na turaga ko Jiraija, io, vei ira na luve i Epironi me vaka na itabatamata ni nona qase, sa vakasaqarai ko ira oqo na ika40 ni yabaki ni lewai Tevita, ka sa kune vei ira mai Jaseri e Kiliati eso na tamata qaqa. Ia ko ira na wekada sa tamata qaqa, era sa le 2,700 na qase turaga. Sa buli ira ko Tevita na tui me ra lewai ira na Rupeni, kei ira na Kata, kei na dua na wase ni mataqali i Manasa, ena ka kece ga ni Kalou kei na ka ni tui. Wase 27. Ia oqo na kedra iwiliwili na Isireli, ko ira na qase turaga kei ira na turaga ni yaya udolu kei na yaya drau, kei ira na matanivanua era sa veitaravi ni ra qarava na tui, ko ira era sa lako mai ka lako yani vakavula. Ena veivula kece ga ni yabaki sa ya 24,000. Sa turaga vei ira na mataivalu ena imatai ni vula ko Jasopiami na luve i Sapitieli ka tagane, ka sa le 24,000 ena nona mataivalu. O koya sa liu vei ira kece na kapiteni ni veimataivalu ena imatai ni vula, sa mai vei ira na luve i Feresi. A sa turaga ko Totei na luve i Eoi ena mataivalu sa lako ena ikarua ni vula. Sa lewa tale ga ena nona mataivalu ko Mikiloci, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikatolu ni turaga ni mataivalu sa lako ena ikatolu ni vula ko Pinaia na luve i Jioiata ka tagane, sa tamata turaga, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. Ko Pinaia oqo sa dua vei ira na lewe 30 na qaqa, a sa uasivi cake vei ira na lewe 30, ka sa tiko ena nona mataivalu ko Amisapati na luvena tagane. A ikava sa lako ena ikava ni vula ko Asaeli na taci Joapi, a sa taravi koya ko Sepataia na luvena tagane, a sa lewe 24,000 ena nona mataivalu. A ikalima ni turaga ni valu sa lako ena ikalima ni valu ko Samuci na Isira, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikaono sa lako ena ikaono ni vula ko ira na tagane na luve i Ikesi na kai Tikoa, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikavitu sa lako ena ikavitu ni vula ko Elesi na kai Piloni, mai vei ira na mataqali i Ifireimi, sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikawalu sa lako ena ikawalu ni vula ko Sipikei na luve i Usa, mai vei ira na luve i Sera, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikaciwa sa lako ena ikaciwa ni vula ko Epieseri na kai Anacoci, mai vei ira na mataqali i Penijamini, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ikatini sa lako ena ikatini ni vula ko Merei na kai Nitofa, mai vei ira na luve i Sera, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ika-11 sa lako ena ika-11 ni vula ko Pinaia na kai Piraconi, mai vei ira na mataqali i Ifireimi, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A ika-12 sa lako ena ika-12 ni vula ko Ilitai na kai Nitofa, mai vei Ocenieli, a sa le 24,000 ena nona mataivalu. A nodra turaga tale ga na veimataqali Isireli sa lewai ira na Rupeni ko Eliesa na luve i Sikiri ka tagane. Vei ira na Simioni ko Sefataia na luve i Meeka ka tagane. Vei ira na Livai ko Asapaia na luve i Kemueli ka tagane. Vei ira na luve i Eroni ko Setoki. Vei ira na Juta ko Ilaiu. Vei ira na tuaka i Tevita, vei ira na Isakari ko Omirai na luve i Maikeli ka tagane. Vei ira na Sepuloni ko Isimaia na luve i Opetaia ka tagane. Vei ira na Nafitalai ko Jirimoci na luve i Asirieli ka tagane. Vei ira na Ifireimi ko Osea na luve i Asasaia ka tagane. Vei ira e dua na wase ni mataqali Manasa, Joeli na luve i Pitaia ka tagane. Vei ira na wase kadua ni Manasa mai Kiliati ko Ito na luve i Sakaraia ka tagane. Vei ira na Penijamini ko Jesieli na luve i Apineri ka tagane. Vei ira na tani ko Asareli na luve i Jiroame ka tagane. O ira oqo sa turaga ni nodra veimataqali na Isireli. A sa sega ni wiliki ira ko Tevita sa 20 na nodra yabaki ka toro sobu. Ni sa kaya oti ko Jiova, ena vakalewe vuqataki ira na Isireli me vaka na veikalokalo mai lomalagi. Sa vakatekivu ko Joapi na luve i Seruaia me wiliki ira, ka sa sega ni vakaotia, ni sa lutu vei ira na Isireli na cudru ena vuku ni ka oqo, ka sa sega ni volai na kena iwiliwili ena ivola ni tukutuku i Tevita na tui. A sa nona dauniyau na tui ko Asimavece na luve i Etieli ka tagane, ka sa lewa na lololo ena veiwere kei na veikoro kei na veikoro lalai kei na veivalenivalu ko Jonacani na luve i Usaia ka tagane. A sa lewai ira era sa cakacaka ena veiwere me cukiraka ko Eserai na luve i Kilupi ka tagane. Ka sa ivakatawa ni were ni vaini ko Semeai na kai Rama. A sa lewa na vua ni veiwere ni vaini ena veivale ni waini ko Sapiti na kai Safani. A sa lewa na veiolive kei na veilolo ena veibuca ko Peale Anani na kai Kiteri. Ka sa lewa na veivale ni waiwai ko Joasi. A sa lewa na qele ni manumanu sa kana voli mai Seroni ko Siterei na kai Seroni. Ka sa lewa na qele ni manumanu era sa tiko ena veibuca ko Safati na luve i Atalai ka tagane. Sa lewa na qele ni kameli ko Opili na Isimelaiti. A sa lewa na qele ni asa ko Jetaia na Meronotaiti. A sa lewa na qele ni sipi ko Jasisi na Akiraiti. O iratou oqo eratou sa lewa na iyau kece ga i Tevita na tui. A sa lewe ni bose ko Jonacani na tamana lailai i Tevita, sa tamata vuku ka vunivola. Sa tiko vata kei iratou na luvena tagane ni tui ko Jieli na luve i Akimoni ka tagane. Ia sa lewe ni bose ni tui ko Eitofeli, ka sa lewe ni sala ni tui ko Usai na Arikaiti. E karua kei Eitofeli ko Jioiata na luve i Pinaia ka tagane, kei Apaiaca. A sa turaga levu ni valu ko Joapi ena nona ivalu na tui. Wase 28. A sa vakasoqoni ira kece ga na turaga ni Isireli ki Jerusalemi ko Tevita, ko ira era sa turaga ni veimataqali, kei ira na turaga ni veimataivalu era sa veitaravi me qarava na tui, kei ira na turaga ni yaya udolu, kei ira na turaga ni yaya drau, kei ira na nona dauniyau, ka lewa na nona manumanu na tui, kei na nodratou na luvena, kei ira na nona talai, kei ira na tamata rogo, kei ira kece ga na tamata qaqa. A sa tu cake ko Tevita na tui ka kaya, Dou rogoci au, ko i kemuni na wekaqu, kei na noqu tamata. Sa tu e lomaqu meu tara e dua na vale me vakacegu kina na kato ni veiyalayalati i Jiova, kei na itutu ni yavana na noda Kalou. Au sa vakarautaka tale ga na ka ni vale. Ia sa kaya vei au na Kalou, O na sega ni tara e dua na vale ki na yacaqu, ni ko sa tamata ivalu, ka sa vakadave dra. Ia sa digitaki au mai vei ira kece na mataqali ni tamaqu ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, meu tui vei ira na Isireli ka tawa mudu. Ni sa digitaki ira na Juta ko koya, me lewa ia vei ira na mataqali i Juta, na mataqali ni tamaqu. Ia sa vinakati au vei iratou na luve i tamaqu, meu buli, meu tui vei ira kece ga na Isireli. Ia vei ira kece na luvequ, ni ra sa lewe vuqa na gone tagane sa solia vei au ko Jiova, sa digitaki Solomoni na luvequ me tiko ena itikotiko vakaturaga ni matanitu i Jiova, me lewai ira na Isireli. A sa kaya vei au ko koya, Ena tara na noqu vale kei na noqu rara vakabai ko Solomoni na luvemu, ni ka'u sa digitaki koya me luvequ, ia ka'u na tamana ko i au. Au na vakataudeitaka tale ga na nona matanitu ka tawa mudu, kevaka sa lomadei ko koya me muria na noqu vunau kei na noqu lewa, me vaka ena siga edaidai. Ia oqo, ena matadra kece na Isireli na nona soqoni levu ko Jiova, ni sa rogoca tale ga ko koya na noda Kalou, mo ni vakabauta ka goleva matua na vunau kece i Jiova na nomuni Kalou. Mo ni taukena tiko ki na vanua vinaka oqo, ka laiva vei ira na luvemuni ni kemuni sa mate me ra taukena ka tawa mudu. Ia ko iko Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu, ka qaravi koya ena yalodina kei na loma e marautaka. Ni sa vakatovolea na yalo kece ko Jiova, ka kila kece na nanuma ni lomada. Kevaka ko na vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ia kevaka ko sa biuti koya, ena biuti iko ko koya ka tawamudu. Ia mo kila, ni sa digitaki iko ko Jiova mo tara e dua na vale me vale tabu, mo kaukauwa ga ka mo cakava. A sa solia ko Tevita kivei Solomoni na luvena na ivakatakarakara ni varada, kei na kena veivale, kei na kena veivale ni yau, kei na kena itaba e loma ni vale e cake, kei na kena veiloqi e loma, kei na yasana me tiko kina na icabocabo ni bulubulu. Kei na ivakatakarakara ni ka kece ga sa tukuna vua na yalo, na rara vakabai ni vale i Jiova, kei na veitaba ni vale kece ga e cake sa volita, kei na veivale ni yau ni vale ni Kalou, kei na veivale ni yau ni ka sa vakatabui, kei na ivalavala ni nodra veitaravi na bete kei ira na Livai, kei na cakacaka kece ga ni ka sa caka ena vale i Jiova, kei na iyaya kece e yaga ena cakacaka ni vale i Jiova. Na koula sa vakatovolei na kena bibi me caka kina na iyaya koula me dui yaga ena cakacaka kece ga, kei na siliva tale ga sa vakatovolei na kena bibi me caka kina na iyaya kece ga sa dui yaga ena cakacaka kece ga. Io, na kena bibi ni veitutu ni cina koula, kei na kena veicina koula, na kena bibi ni tutu ni cina yadua, kei na kedra veicina, kei na kena bibi ni veitutu ni cina siliva, ia na itutu ni cina, kei na kena veicina me vaka sa yaga me caka kina na itutu ni cina yadua. Kei na koula sa vakatovolei na kena bibi me caka kina na tepeli ni madrai dauyatuni, io, na tepeli yadua. Kei na siliva me caka kina na tepeli siliva. Na koula dina tale ga me caka kina na iqila ni lewe ni manumanu, kei na peseni, kei na bilo ni gunu. Sa vakatovolei na kena bibi ki na peseni yadua. Ia me caka na peseni siliva, sa vakatovolei na kena bibi ki na peseni yadua. Ia na koula dina sa vakatovolei na kena bibi me caka kina na icabocabo ni ka boi vinaka, kei na koula me caka kina na ivakatakarakara ni qiqi ni jerupi e rua sa vakatetaba, ka ubia na kato ni veiyalayalati i Jiova. Sa vakatakila ko Jiova na ka kece ga oqo ena ivola, ni sa tiko vei au na ligana. Io, na ivalavala kece ga ni vakatakarakara oqo. A sa kaya vei Solomoni na luvena ko Tevita, Mo kaukauwa ga ka yalodoudou, ka kitaka. Kakua ni rere se taqaya, ni na tiko vata kei iko ko Jiova na Kalou, na noqu Kalou. Ena sega ni weletaki iko ko koya, se biuti iko. Mo vakaotia mada na kena ka kece ga sa yaga ena cakacaka ni nona vale ko Jiova. Ia raica, na nodra matabete era veitaravi kei ira na Livai, me ra kitaka na cakacaka kece ni vale ni Kalou. Ia ena tiko vata kei iko na tamata kece ga era sa vuku ena cakacaka vakamatai kece ga, ka sa gu kina na yalodra, me ra kitaka na cakacaka kece. Ena vakarorogo tale ga vei iko ko ira na turaga kei ira kece ga na tamata. Wase 29. Sa kaya tale ga ko Tevita na tui vei ira kece era soqoni tu, Ko Solomoni na luvequ, ko koya duadua ga sa digitaka ko koya na Kalou. Sa gone ga, ka sa dau rerere, ka sa rui levu na cakacaka. Ni sa sega ni nona na tamata na vale vakaturaga oqo, sa nei Jiova ga na Kalou. Ia ka'u sa vakarautaka ena noqu igu kece ki na nona vale na noqu Kalou, na kena koula ni yaya koula, kei na kena siliva ni yaya siliva, kei na kena parasa ni yaya parasa, na kena kaukamea ni yaya kaukamea, kei na kau ni yaya kau, na vatu onikisa, kei na vatu me vonoti, na vatu sa serau ka veivolavolai, kei na vatu talei kece, kei na vatu vulavula na ka levu. Ia ni'u a lomana vakalevu na vale ni noqu Kalou, na iyau sa noqu vakadodonu. Na koula kei na siliva au sa solia me yaga ki na vale ni noqu Kalou, me kena ikuri ni ka kece ga au sa vakarautaka oti me yaga ena vale tabu. Io, sa 3000 na taledi koula, na koula mai Ofa, a sa 7000 na taledi siliva dina, me botani kina na lalaga ni veivale. Na koula ni yaya koula, kei na siliva ni yaya siliva, kei na nodra cakacaka kece ga na matai. Ia ko cei sa vinakata me solia na nona cakacaka ena siga edaidai ki vei Jiova? Sa ra qai solia vakayalovinaka ko ira na turaga qase, kei ira na turaga ni nodra veimataqali na Isireli, kei ira na turaga yaya udolu, kei na yaya drau, kei ira sa lewa na nona cakacaka na tui. A ra sa solia ki na cakacaka ni vale ni Kalou na koula sa 5000 na taledi, kei na tarama e dua na oba, kei na siliva sa 10000 na taledi, kei na parasa sa 18,000 na taledi, kei na kaukamea sa 100,000 na taledi. Ia ko ira sa nodra na vatu talei eso, era sa solia ki vei Jieli na luve i Kerisoni, me tu vata kei na iyau ni vale i Jiova. Sa ra qai marau o ira na tamata, ni ra a solia ena vinakata, ni sa dina na lomadra ni ra sa solia ki vei Jiova ena yalo e vinakata. A sa marau tale ga vakalevu sara ko Tevita na tui. A sa ia na vakavinavinaka ki vei Jiova ko Tevita ena matadra sa soqoni taucoko. Ka sa kaya ko Tevita, Mo ni kalougata tiko, ko i kemuni Jiova na Kalou i Isireli, na Tama i keimami ka tawa mudu. I Jiova, ko ni sa cecere, sa nomuni ga na kaukauwa, kei na lagilagi, kei na gumatua, kei na ka vakaturaga, ni sa nomuni ga na ka kece ga mai lomalagi kei vuravura. Sa nomuni na matanitu, kemuni Jiova, ia ko ni sa cecere cake me ulu ni ka kece ga. Ia sa taka mai vei kemuni na iyau kei na vakarokoroko, a sa yaco na nomuni lewa ki na ka kece ga. A sa tiko e ligamuni na kaukauwa kei na qaqa. Sa rawarawa tale ga ki na ligamuni me vakalevulevuya na tamata kece ka vakaukauwataka. Ia oqo na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ka seretaka na yacamuni sa vakarokorokotaki. Ia ko cei ko i au, se ko cei ko ira na noqu tamata, me rawarawa kina vei keimami me soli ka ena yalo e vinakata vakaoqo? Ni sa taka mai vei kemuni na ka kece ga, ka sa nomuni ga na ka keimami sa solia vei kemuni. Ni keimami sa vulagi e matamuni, ka kai tani, me vakataki ira kece na tama i keimami. Sa vaka na yaloyalo na neimami siga e vuravura, ka sega e tiko dei. Kemuni Jiova na neimami Kalou, na iyau kece oqo keimami sa vakarautaka me tara kina e dua na vale me nomuni, me tiko kina na yacamuni tabu. Sa rawa mai na ligamuni, a sa nomuni kece ga. Au sa kila tale ga, noqu Kalou, ni kemuni sa dau vakatovolea na yalo, ia ko ni sa vinakata na yalo dodonu. Ko i au ni sa dodonu na yaloqu, au sa solia na ka kece ga oqo ena yalo e vinakata. Ia kau sa qai raica ena marau na nomuni tamata era sa tiko eke, me soli ka vei kemuni ena yalo e vinakata. Kemuni Jiova, na Kalou i Eparaama, kei Aisake, kei Isireli, na tama i keimami, mo ni vakadeitaka na ka oqo vei ira na nomuni tamata, me ra vakananuma tiko kina ena lomadra ka tawa mudu, ia mo ni vakarautaka na lomadra vei kemuni. Ia mo ni solia ki vei Solomoni na luvequ na yalo sa dina, me vakabauta na nomuni vakaro, na nomuni vakadinadinataki, kei na nomuni lesilesi, ka me kitaka kece, ka me tara ko koya na vale vakaturaga au sa vakarautaka kina na kena iyaya. A sa kaya ko Tevita vei ira kece era soqoni tu, Ni mai vakavinavinaka vei Jiova na nomuni Kalou. A ra sa ia na vakavinavinaka ko ira na isoqosoqo taucoko ki vei Jiova na nodra Kalou na tamadra, ka vakacuva na uludra, ka vakarokoroko vei Jiova kei na tui. A ra sa vakamatea na isoro eso vei Jiova, ka vakacabora na isoro kama eso ki vei Jiova ena mataka cake. Sa 1000 na bulumakau, e 1000 na sipi tagane, e 1000 na lami, kei na kedra imadrali gunuvi, kei na imadrali e vuqa, me rauti ira kece ga na Isireli. A ra sa kana ka gunu ena mata i Jiova ena siga ko ya, ka sa levu na nodra marau. A ra sa baci buli Solomoni tale na luve i Tevita me tui. A ra sa lumuta vei Jiova me turaga sa liu, ko Setoki tale ga me bete. Sa qai tiko ko Solomoni ena itikotiko vakaturaga i Jiova me tui, me isosomi kei Tevita na tamana. Ka sa tamata yaco, ka sa talairawarawa vua ko ira kece ga na Isireli. A ra sa vakamalumalumutaki ira ki vei Solomoni na tui, ko ira kece na turaga, kei ira na tamata qaqa, kei ira kece tale ga na luve i Tevita na tui. A sa vakalevulevui Solomoni vakalevu e matadra kece na Isireli ko Jiova, ka solia vua na ka vakaturaga sa sega ni vaka kina e dua na tui Isireli ka bula e liu. A sa lewa ko Tevita na luve i Jese vei ira kece ga na Isireli. Ia na gauna sa lewai ira kina na Isireli sa 40 na yabaki, sa lewa tiko mai Epironi ka yabaki 7, ka sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 33. A sa mate ko koya ni sa vuqa vakavinaka na nona yabaki, sa qase vinaka mai, ka levu na nona iyau kei na vakarokoroko. A sa tui ko Solomoni na luvena me kena isosomi. Ia na cakacaka i Tevita na tui e liu, e muri tale ga, raica, sa volai ena ivola i Samuela na rairai, kei na ivola i Necani na parofita, kei na ivola i Kata na rairai, kei na nona lewa kece ga, kei na nona kaukauwa, kei na veika sa yaco vua e na nona gauna, vei ira tale ga na Isireli, vei ira tale ga na veimatanitu kece ga ni veivanua. Emeni.